rahimani wa rahimakumullah alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala memuliakan kita dengan ibadah salat subuh berjamaah di rumah Allah Subhanahu wa taala yang kita hari ini Allah Subhanahu wa taala memudahkan kita untuk memulai hari kita dengan ibadah karena ada di antara hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala di pagi hari yang ia mulai adalah memaksiati Allah Subhanahu wa taala. Kullu anasi yaghdu. Setiap manusia berada di pagi hari ya. Ada di antara mereka yang membebaskan jiwanya ya dengan melakukan amal-amal saleh di pagi hari dan ada juga orang yang mencelakakan dirinya sendiri dengan meninggalkan ibadah dan amal saleh serta ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala maka jemaah bukan Allah Subhanahu wa taala bersyukur kita atas taufik dari Allah di pagi hari ini bisa dipermudah salat kita bersyukur karena hilangnya hidayah itu karena tidak disyukuri. Hilangnya hidayah dari Allah Subhanahu wa taala karena tidak disyukuri. Yang membuat kita bisa beribadah di pagi hari ini adalah murni karena Allah Subhanahu wa taala. Jamaah ini bukan Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah pada kajian kita di pagi hari Sabtu akan membahas tentang hadis-hadis seputar akhlak seputar adab dan akhlak. Kenapa jamaah lakukan Allah Subhanahu wa taala? Karena perhatian Al-Qur'an dan sunnah terhadap akhlak ini luar biasa. Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita berbuat baik kepada kedua orang tua, berbuat baik kepada kerabat, berbuat baik kepada tetangga, Rasulullah SAW pun demikian Mengajarkan kita adab-adab dan akhlak-akhlak yang sangat tinggi Bahkan Allah mengatakan terhadap Rasulullah SAW Wa inna la'ala khuluqin azim Dan sesungguhnya engkau wahai Muhammad berada di atas akhlak yang sangat agung Jamaah yang dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Karena jahilnya seorang terhadap adab Lihatlah bagaimana seorang anak terhadap orang tuanya Anak-anak zaman sekarang Tidak ada rasa takut mereka Mengangkat suara lebih tinggi di hadapan orang tuanya Anak-anak zaman sekarang Tidak lagi merasa bersalah tatkala ia melawan guru yang mengajarkan dia kebaikan Anak-anak zaman sekarang tidak ada lagi bagi mereka adab yang sangat mulia menghormati orang yang lebih tua dari dia. Mereka berbicara dengan orang yang lebih tua seperti mereka berbicara kepada anak-anak seusia atau di bawah mereka. Ini kenapa zaman bukan Allah? Ini karena jauhnya kita dari kajian adab. Lihatlah bagaimana ibnu al-Mubarak mengatakan Ta'allamtul adaba thalathina sana Saya belajar adab tiga tahun Kata ibnu al-Mubarak Wa ta'allamtul ilma ishrina sanatan Dan saya belajar ilmu itu dua puluh tahun Jadi para ulama itu belajar adab itu Lebih didahulukan Sebelum apa? sebelum ilmu, sebelum belajar hadis, sebelum belajar fikih. Ibn Al Mubarak rahimahullah taala belajar adab 30 tahun. Kemudian belajar ilmu 20 tahun. Salah seorang ulama bernama Mikhlat ibn Al Husain, ya hidup di abad yang ke dua rahimahullahu taala beliau mengatakan "Nahnu ila katsirin min al-adabi ahwaj minna ila katsirin min al-hadis." Beliau mengatakan di zaman kita ini kata beliau butuhnya kita terhadap akhlak memperbanyak belajar akhlak itu lebih butuh dibandingkan butuhnya kita kepada hadis. Jadi ini di zaman emas ya di zaman di abad yang kedua dia mengatakan kebutuhan kita terhadap adab terhadap akhlak itu lebih besar dibanding kebutuhan kita terhadap ilmu hadis belajar hadis karena jemaah bukan Allah azza wajalla banyak penuntut ilmu kadang-kadang dia kurang ajar terhadap gurunya kalau dulu para ulama itu belajar ilmu, belajar hadis, itu seakan-akan di atas kepalanya itu ada burung. Seakan-akan di atas kepalanya ada burung yang jika dia bergerak, burung itu akan hilang, akan terbang. Itulah cara mereka mengagungkan ulama. Kalau sekarang, subhanallah. Adab tidak ada. Adab tidak ada, akhlak tidak ada Sehingga lihatlah bagaimana manusia sekarang Sudah tidak belajar agama Tidak memiliki ilmu pengetahuan tentang agama Akhlak dan adab tidak ada Sehingga jadilah mereka berbuat Sesuai dengan keinginan hawa nafsu mereka Jadi jamaah yang bukan Allah subhanahu wa ta'ala Para ulama berpesan Ta'allamul hilma qobla al-ilm Belajarlah kelemah lembutan Belajarlah kesabaran Sebelum anda belajar ilmu Al-hilm Yaitu kelemah lembutan adalah merupakan akhlak Yang seorang harus berhias dengannya Kemudian salah seorang Muridnya Imam Malik Mengatakan Mataallamtu min Malik min adabihi afdalu min ilmihi Apa yang saya pelajari dari Imam Malik berupa adab-adab dan akhlaknya itu lebih banyak dibanding ilmunya Maka Imam Ibn Malik tatkala beliau mulai belajar agama ibunya berpesan kepada dia untuk mengambil adabnya siapa Rabi'ah Rabiah gurunya Al Imam Malik rahimahullahu taala. Yang ibunya mengatakan belajarlah kamu dari adabnya Si Rabi'ah. Lihatlah bagaimana seorang itu bisa belajar adab daripada gurunya. Makanya guru itu bukan hanya mentransfer ilmu, tapi dia juga memberikan contoh yang baik, akhlak yang baik kepada anak didiknya. Ta'allam min adabir rabi'ah belajarlah kamu dari adabnya rabi'ah maka jadilah imam malik orang imam malik adalah orang yang paling berakhlak mulia jemaah ini bukan Allah subhanahu wa ta'ala lihatlah di zaman yang mikhlat ibn al belum mengatakan kebutuhan kita terhadap akhlak sangat besar dibanding kebutuhan kita terhadap hadis. ini di abad yang kedua kita di abad yang ke-14 sangat-sangat butuh kita terhadap akhlak. Oleh karena itu, pada kesempatan kali ini kita akan mempelajari beberapa hadis-hadis yang berkaitan tentang akhlak. Yang akan kita ambil dari kitab Al-Adabul Al Mufrad yang ditulis oleh Al Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala. Adapun jemaah bukan Allah Subhanahu wa taala, adab yang pertama Berkata Imam Bukhari Bismillahirrahmanirrahim Ini di antara Yang di Contohkan para ulama Tadkala menulis karya ilmiah Ya Kita menggunakan Bismillahirrahmanirrahim Mencontoh Al-Quran ya, Dan mencontoh apa yang dilakukan oleh Nabi SAW Tadkala beliau mengirimkan surat-surat kepada Ya penguasa-penguasa dunia dahulu. Belum mengatakan babun qaulullah taala wa wassaynal insana biwalidayhi husna. Bab firman Allah Subhanahu wa taala wa wassaynal insana biwalidayhi husna. Kami mewasiatkan. Wasiat itu artinya perintah. Perintah untuk mengerjakan kebaikan dan larangan untuk tidak mendekati keburukan. Eh, larangan untuk tidak mendekati keburukan. Wosaiyal insana dan kami wasiatkan kepada manusia. Kami perintahkan mereka agar apa? Agar berbuat baik kepada kedua orang tua. Lihat bab yang pertama yang dibuat oleh Imam Bukhari bahwasanya manusia yang paling berhak untuk mendapatkan adab dan akhlak dari kita adalah orang tua kita. Sehingga orang yang tidak berakhlak baik di hadapan kedua orang tuanya meskipun dia dikenal oleh teman-temannya rekan kerjanya adalah orang yang paling baik tidak akan dianggap baik oleh Allah Azza wa Jalla manakala dia tidak berakhlak baik terhadap kedua orang tuanya. Karena Allah Subhanahu wa taala menggandengkan perintah ibadah dengan perintah berbuat baik kepada kedua orang tua. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil ihsana. Dan Rabbmu telah memerintahkan agar kamu tidak menyembah kecuali hanya kepada Dia. Dan hendaklah kamu berbuat baik kepada kedua orang tua. Jadi Allah menggandengkan ibadah kepada Allah Azza wa Jalla dengan akhlak dan berbuat baik kepada kedua orang tua. Yang mana ini kita saksikan Anak-anak zaman sekarang Subhanallah Ada yang membunuh orang tuanya Ada yang mengirim orang tuanya ke panti-panti jumpu Ada yang menelantarkan orang tuanya Sedangkan dia oleh masyarakat luas Dikenal orang yang paling dermawan Dikenal orang yang paling lembut Dikenal orang yang paling perhatian terhadap sesama Namun manakala akhlak dia tidak ada pada orang tuanya maka orang seperti ini adalah orang yang tertipu dia mencari kebaikan dari luar dan mengabaikan kebaikan yang besar setelah hak Allah Azza wa Jalla yaitu kebaikan kepada orang tua dia maka di sini lihatlah wa wassayna al insana bi walidayhi husna di dalam surah al ankabut ayat ini jemaah nukan Allah Azza wa Jalla ayat yang ke-8 di dalam surah al-ankabut. Ini turun kepada Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu taala anhu. Tatkala Sa'ad bin Abi Waqqas ingin berhijrah. Tatkala Sa'ad bin Abi Waqqas masuk Islam, maka ibunya mengatakan sesungguhnya saya tidak akan pernah berteduh di dalam rumah Lihatlah bagaimana ancaman ibunya. Artinya ibunya akan kehujanan, akan kepanasan melihat anaknya masuk ke dalam agama Islam dan ingin berhijrah. Makanya wa in jahadaka litusyrika bima laysa lak bihi ilm fala tuti'huma. Ini ayat turun kepada Sa'ad bin Abi Waqqas agar beliau itu tetap berbuat baik kepada ibunya yang masih musyrik, yang musyrik. Namun Allah katakan, "Wa in jahada kali litusyrikabi, ma laysa li laka ilm, fala tuti'huma." Kalau mereka berupaya untuk memaksamu menyekutukan Aku," kata Allah, "jangan taati mereka." Jadi, tidak ada alasan seseorang untuk tidak berbuat baik kepada kedua orang tuanya meskipun orang tuanya itu di atas agama kafir. Lihat bagaimana Islam mengajarkan kita bagaimana kita harus tetap menjaga kebaktian kita kepada kedua orang tua. Wasahibuhuma fid dunya ma'rufa. Dan pergaulilah orang tua kalian dengan baik di dunia ini. Pergaulilah mereka di dunia ini dengan baik. Orang tua kita jemaah bukan Allah Azza wa Jalla. Barangkali hidup di atas kesederhanaan. Tapi lihatlah bagaimana mereka berupaya untuk memberikan kita makan, mencukupi kebutuhan kita. Bahkan mereka bisa menyekolahkan kita sampai tinggi. Dari kesederhanaan mereka mereka sering merasakan kelaparan asal anaknya kenyang. Mereka sering tidak berpakaian bagus asal anaknya berpakaian bagus. Mereka lebih memilih jalan kaki asal anaknya bisa naik motor dan yang lainnya. Itulah orang tua kita. Mereka lebih memilih mereka lah yang sakit dibanding kita. Bahkan jika seandainya mereka memiliki dua nyawa mereka akan berikan nyawa satu nyawanya kepada anaknya bahkan mungkin jika dipilihkan apakah orang tua yang dahulu meninggal atau anaknya maka orang tua akan memilih dia dulu yang meninggal dibanding anaknya namun kita melupakan nikmat yang Allah berikan dari sisi orang tua kita banyak di antara kita yang dia memiliki masa lalu dengan orang tuanya orang tuanya pernah memukulnya orang tuanya pernah menghardiknya ketika dia dewasa dia jadikan itu sebagai alasan untuk tidak berbakti kepada kedua orang tuanya tidak boleh tidak boleh sejahat-jahatnya orang tua kita muslim mukmin Tentu dia lebih pantas untuk kita berikan kebaikan kita daripada orang tua yang kafir. Orang tua di atas agama musyrik. Oleh karena itu jemaah nukan Allah Subhanahu wa taala di antara hadis yang pertama dalam bab ini Al Imam Al Bukhari membawakan hadis dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Beliau mengatakan سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم سألت النبي صلى الله عليه وسلم أي العمل أحب إلى الله عز وجل عبد الله بن مسعود mengatakan saya bertanya kepada Rasulullah amalan apa yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala Lihatlah dari perantara para sahabat radhiyallahu anhum mereka bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ilmu kita dapatkan jasanya para sahabat radhiyallahu anhum terhadap Islam dan kaum muslimin bahwasanya mereka sebagai wasilah dan jalan sampainya ilmu ini kepada kita. Amalan apa yang paling dicintai oleh Allah Azza wa Jalla maka Rasul mengatakan as-salatu ala waqtiha. Salat pada waktunya. Qultu thumma ayyu kemudian apa yang kedua atau amalan apa lagi yang dicintai oleh Allah? Dia mengatakan birrul walidain. Rasulullah menjawab berbakti kepada kedua orang tua. Qultu thumma ayyu? Kemudian amalan apa lagi yang dicintai oleh Allah Azza wa Jalla? Qala al jihad fi sabilillah. Berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah bin Mas'ud mengatakan haddatsani bihinna. Yang memberitahukan aku adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walau istazatuhu lazadani Sekiranya aku meminta tambahan lagi dari Rasulullah SAW Beliau akan memberikan tambahan jawaban lagi Namun inilah Di antara jamaah bukan Allah Ilmu dan adab di dalam bertanya kepada salah seorang guru Tidak terlalu banyak bertanya Lihatlah Abdullah bin Mas'ud hanya bertanya tiga Kepada Nabi SAW ini merupakan etika tatkala mencari ilmu bertanya kepada guru agar tidak memperberat guru. Barangkali dia punya kesibukan di luar, barangkali dia ada janji dan yang lainnya. Barangkali dia kurang sehat, barangkali dia memiliki hajat yang lain. Kemudian kita bertanya itu harus punya etika. Jemaah ini bukan Allah Azza wa Jalla Kenapa tiga hal ini disebutkan oleh Rasulullah SAW Karena tiga hal ini adalah tanda Terbesar kebaikan seseorang Tatkala Rasulullah SAW mengatakan Amalan yang paling dicintai Allah yang pertama adalah Salat pada waktunya Orang yang menjaga salat pada waktunya dia akan menjaga ibadah-ibadah yang lainnya dia akan lebih orang yang menjaga salatnya dia akan menjaga ibadah-ibadahnya yang lain karena salat adalah barometer kebaikan seseorang dan orang yang biasa melalaikan salatnya mengerjakan salat sampai di luar waktunya pastikan orang yang seperti ini pada ibadah-ibadahnya yang lainnya pun banyak cacatnya bahkan di dalam dia bermuamalah dalam dia bermuamalah dengan manusia pun ada cacatnya karena apa karena kebaikan seseorang itu dinilai dari salatnya bagaimana dia menjaga hubungan dia dengan Allah azza wajalla Bagaimana dia itu lebih memprioritaskan hak Allah Subhanahu wa taala. Bahkan jemaah nebun Allah Subhanahu wa taala di antara efek orang yang selalu mengakhirkan salat Rasulullah SAW mengatakan la yazalu qawmun yata'akhkharun hatta yu'akhkhiru hatta yuakhirahum Allah Senantiasa seorang atau suatu kaum selalu terlambat, selalu mengakhirkan mengerjakan solat sampai Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan dia orang yang paling terbelakang masuk surganya. Kemudian dalam ibadah-ibadah yang lain pun dia akan selalu terbelakang. Ya, maka lihatlah orang yang jarang solat Tentu umrahnya pun tidak pernah kita lihat, zakatnya pun tidak, kadang puasa pun tidak memang, karena apa? Karena solat dia sudah cacat. Lihatlah di mana kita, di mana posisi kita terhadap solat kita. Apalagi solat subuh. Jika memang kita merupakan orang-orang yang ada di barisan sof-sof salat subuh maka kita bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla semoga ini pertanda kebaikan bagi kita tapi jika memang salat subuh kita tidak ada di masjid zuhur tidak ada asar tidak ada, maghrib isya tidak ada hanya ada di hari jumat maka fawailul lil musallin celakalah bagi orang-orang yang salat. Orang yang meninggalkan berjamaah termasuk orang yang diancam kecelakaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang meninggalkan salat juga lebih pantas untuk di ancam oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kecelakaan. Kemudian yang kedua birrul walidain, berbuat baik kepada kedua orang tua kita. Wa wassayna al insana bi walidayhi ihsana. Hamalathu ummuhu kurhan wa wadathu kurha. Allah Subhanahu wa taala mewasiatkan kepada kita berbuat baik kepada kedua orang tua kita. Hamalathu ummuhu kurha. Ibumu mengandungmu dalam keadaan lemah wa wada'at dalam keadaan kesakitan wa wada'athu kurha melahirkanmu pun dalam keadaan sakit orang tua kita jemaahul mukminin al jalla apa yang telah kita berikan kepada mereka apalagi setelah mereka meninggal dunia sepelit-pelitnya anak terhadap orang tua adalah anak yang berat lisannya mendoakan orang tuanya baik yang masih hidup maupun yang sudah meninggal dan sedurhaka durhakannya anak kepada orang tuanya adalah anak yang tidak pernah mendoakan orang tuanya jangan kita beranggapan dengan mentransfer nilai uang dengan jumlah yang banyak kita sudah merealisasikan kebaktian yang sesungguhnya kepada mereka. Kita sudah berbuat baik kepada mereka. Kebaktian kita yang hakiki dari orang tua kita adalah amal saleh kita yang kita kerjakan yang mereka juga akan dapat transferan dari pahala yang kita kerjakan. Kebaktian kita yang sesungguhnya kepada orang tua kita adalah doa yang selalu mengalir dari lisan-lisan kita. Karena indikasi anak yang saleh adalah dia selalu mendoakan orang tuanya. Orang tua yang meninggal sekarang banyak anak-anak salah dalam berbakti. Kuburan orang tuanya dibangun semegah-megahnya. Itu tidak ada faedahnya sedikit pun terhadap orang tua yang sudah meninggal. Kubur yang mau tidak ada. Itu tidak ada sama sekali. Yang ada adalah Manfaatnya akan didapat ke orang tua kita, doa kita, doa kita, karena doa kita, dimanapun kita mendoakan orang tua kita, pasti akan sampai. Dikatakan kepada setiap penghuni kubur, yang anaknya selalu memintakan istighfar kepada Allah Azza wa Jalla, untuk dia diperintahkan, dia terus naik, naik ke derajat yang lebih tinggi. Dia bertanya kepada Allah Anna lihada ya Rabbi Ya Allah aku sudah wafat Terus kenapa? Setiap hari derajatku engkau tinggikan dan engkau angkat ya Allah Apa kata Allah Azza wa Jalla Bistighfari waladika Itu karena anakmu yang selalu minta ampun untukmu Itulah kebaktian yang sesungguhnya Bukan memberikan orang tua rumah yang luas, kendaraan yang mewah. Bukan. Yang hakiki adalah bagaimana orang tua kita itu dapat aliran pahala dari amal soleh kita. Itu kebaktian kita. Doa kita yang selalu kita panjatkan kepada Allah untuk mereka. Karena jemaah Allah Azza Wajalla kita akan dibalas oleh Allah Azza wa Jalla sebagaimana kita berbuat. Jika memang kita berbakti kepada kedua orang tua masih hidup maupun yang sudah meninggal dunia, Allah akan jadikan anak-anak kita untuk berbakti kepada kita dan kita, kita tidak usah khawatir. Karena Allah Subhanahu wa taala yang akan membayarkan itu kepada kita. Oleh karena itu, perhatikanlah kedua orang tua kita. Yang masih memiliki orang tua sering-sering menghubungi mereka minta maaf kepada mereka berikan kebaktian kita kepada mereka yang sudah meninggal orang tuanya perbanyak doa kepada Allah Azza wa Jalla karena tidak ada yang bisa kita lanjutkan dari kebaktian kita kepada kedua orang tua selain amal saleh kita dan doa kita kepada Allah Azza wa Jalla untuk mereka Kemudian yang ketiga adalah al jihadu fi sabilillah. Orang yang nakal, orang yang malas berjihad adalah orang yang malas di dalam segala ibadah. Lihatlah bagaimana Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang orang-orang munafik. Ya. Bagaimana mereka tidak ikut berperang bersama Rasulullah SAW bagaimana mereka itu memiliki alasan-alasan kepada Rasulullah SAW untuk tidak berperang maka Allah katakan mereka ini kalau solat solatnya malas-malasan kalau berzikir berzikirnya sedikit maka orang yang ketika panggilan jihad diumumkan oleh pemimpin dia tidak berjihad maka orang ini menunjukkan bahwasanya dia itu dalam segala hal itu pasti akan bermalas-malasan. Okay, jadi inilah jawaban Rasulullah SAW kepada Abdullah bin Mas'ud tentang amalan yang paling baik, yaitu kita menjaga solat kita tepat waktu, kemudian berbuat baik kepada kedua orang tua dan berjihad di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Berjihad yang mana Rasulullah SAW mengatakan kafa bibariqati suyuf cukuplah kilatan pedang yang dilihat oleh setiap orang yang berjihad sebagai modal untuk ada di dalam kubur sehingga orang yang syahid orang yang mati di medan perang di antara orang yang tidak mendapatkan apa fitnah kubur saking besarnya ya keutamaan berjihad. Kemudian hadis yang kedua, jemaah bukan Allah azza wa jalla. Hadis yang kedua adalah dari Abdullah bin Umar. Beliau mengatakan ridha rabbi fi ridhal walid. Wa sakhatur rabbi fi sakhatil walid. Jadi ridha Allah azza wa jalla ada pada ridha orang tua kita. Dan Murka Allah Azza wa Jalla ada pada murka orang tua kita. Jemaah bukan Allah Azza wa Jalla. Ucapan kita, makanya Allah mengatakan fala taqul uffin. Jangan katakan kepada kedua orang tua kalian dengan ucapan "uff". Kalau bahasa kita "uff" itu "ah". Itu mengatakan Sanggahan berubah ah saja atau cis Allah haramkan. Bagaimana dengan memukul mereka? Bagaimana dengan membentak mereka? Bagaimana dengan menyakiti perasaan mereka? Apalagi sampai ada yang membunuh orang tuanya? iazubillah Allah haramkan kita mengatakan uf ah. Bapak ini haram hukumnya jamaah yang ucapan seperti ini saja Allah haramkan. Ini kita harus perhatikan, yang kita juga punya anak-anak juga harus dididik jamaah. Wa semacamnya ya, karena kebiasaan anak-anak sekarang tidak punya etika terhadap orang tuanya, tidak punya etika, bahkan di antara mereka pun yang... sekolah dengan mengenyam pendidikan agama ada di antara mereka yang berkata kasar kepada orang tuanya kalau mengatakan uff saja tidak boleh apalagi yang besar jadi jangan sampai perbuatan kita atau ucapan kita bisa mendatangkan murka orang tua kita Mur karena murkanya Allah ada pada murka orang tua kita ridhanya Allah ada pada ridha orang tua kita. Dari hadis ini kita dapat mengambil pelajaran bahwasanya wajib bagi kita untuk mencari ridha orang tua kita dan haram bagi kita untuk membuat murka mereka. Tentunya jemaah bukan Allah Azza wa Jalla jika yang kita lakukan adalah ketaatan kepada Allah azza wa jalla atau jika orang tua kita meminta kita untuk tidak bermaksiat maka tetap kita wajib untuk mencari ridha mereka tapi kan sekarang ini orang tua melihat anaknya berpakaian syar'i i. sudah mulai berpakaian syar'i i. sudah mulai berjenggot sampai nanti orang tuanya marah Anaknya sudah anak perempuannya sudah berpakaian longgar, berhijab, memakai gamis sehingga tidak ada yang nampak dari lekuk tubuhnya. Perubahan yang dia lihat dari anaknya membuat dia murka misalnya. Ya, kalau kamu tidak menanggalkan pakaianmu itu, Nak, maka ibu tidak akan pernah ridha terhadap kamu. Jangan ditanggalkan Meskipun orang tua sudah mengatakan dia tidak suka dengan pakaian kita, dia tidak suka dengan jenggot kita. Maka jangan pernah melanggar apa yang sudah menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala demi mendapatkan keridhaan ibu kita. Manil tamas ridallah bisakhatin nas kafallahu ma'unatan nas kafahu Allahu ma'unatan nas wa man iltamasa ridwan nas bi sakhatillah sakhatallahu alaihi wa askhatan nas alaihi Siapa saja yang berbuat hanya ingin mendapatkan ridha Allah meskipun manusia tidak suka maka Allah yang akan mencukupkan kita dari manusia Sebaliknya siapa yang berbuat Semata-mata ingin agar manusia suka sama dia. Meskipun nanti perkara Allah akan murka, dia tidak peduli. Yang penting senengin dulu manusia. Meskipun itu maksiat. Sakhitullah alaihi. Allah yang akan marah sama dia. Meskipun orang tua kita jika dia memerintahkan kepada yang maksiat, jangan. Jika orang tua kita memerintahkan kita untuk melakukan pelanggaran-pelanggaran dalam syariat, jangan meskipun mereka mengatakan saya tidak akan rida sampai kamu lepaskan jilbabmu. Sampai kamu cukur jenggotmu. Ini sama sekali hadis ini tidak berlaku. Jika memang orang tua memaksa kita berbuat maksiatan, maka hadis ini tidak berlaku. Karena Rida Allah tentu lebih kita utamakan dibanding rida manusia meskipun itu adalah orang tua kita. Meskipun itu adalah orang tua kita. Namun jemaah NU Allah Azza wa Jalla orang tua kita jika mereka memerintahkan yang baik, mengarahkan kepada hal yang baik, didengarkan. dijalankan. Selama itu tidak bertentangan dengan syariat jalankan. Karena seringkali kita mendapatkan kemudahan-kemudahan dalam segala urusan itu karena kita itu berbakti kepada orang tua, mendengarkan orang tua, selalu mengikuti arahan orang tua. Akhirnya Allah berikan kita pertolongan sebab ini. Dan jemaah dimuliakan Allah Azza wa Jalla. Insyaallah hadis-hadis yang berkaitan tentang berbakti kepada orang tua masih banyak yang akan kita ambil perlahan-lahan Semoga Allah Subhanahu wa taala memudahkan kita dan memberikan kita ilmu yang bermanfaat dan memudahkan kita untuk mengamalkannya. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.